khususan ya Allah Zaini bin Abdul Ghani wa ila arwahi Guru Muhammad Yusuf bin Mamas Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurud dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pertama-tama marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, karena dengan limpahan rahmat, hidayah, taufik dan inayahnya lah dapatlah kita berkumpul dan berhadir dalam rangka imtisalul awamir, yaitu senantiasa menjunjung titah perintah yang mana Allah dan Rasulnya mewajibkan kita untuk senantiasa menuntut ilmu seperti ini. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan keharibaan junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang mudah-mudahan kita sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di penghujung daripada Ramadan ini ada satu kewajiban kita yang perlu kita tunaikan, dan itu adalah kewajiban kita. Di antaranya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shaumul 'abdi mu'allaqun bainas sama'i wal ard hatta yu'addi shadaqatal fitri." Puasa seseorang hamba itu kata Rasulullah tergantung antara langit dan bumi, belum diterima oleh Allah hingga ditunaikan zakat fitrahnya. Inilah kewajiban yang terakhir di bulan Ramadan. Nah, ini yang akan ulun bahas di kesempatan terakhir ini, karena pas akhir artinya gilirannya di akhir, jadi paksa fitrah, tentang fitrah ya Allah. Dan ini akan kita laksanakan. Adapun syarat wajib fitrah bahwa adalah yang mengeluarkan dia itu kaya, seperti bahwa adalah fitrah yang dikeluarkannya itu lebih daripada belanja makanan dirinya dan makanan yang wajib atas nafkahnya pada malam hari raya dan hari rayanya. Kalau misalnya baras itu diantar pacangan kada kawa makanan hari raya lawan malam hari rayanya, ini kada perlu bapitrah. Jenang bini abahnya pian antar lah baras toh makanan apa kita kena malam hari raya lan hari rayanya, biar aja jabahnya kita antar aja, penting bapitrah. Nah ini kada pintar ngarannya, ini orang kada wajib. Saking Allah itu Rahman dan Rahimnya, artinya kewajiban yang diwajibkan kepada kita itu apabila ada sesuatu yang menghalangi, nah kewajiban itu gugur. Gugur saking kasih sayangnya Allah itu tingginya, bukan main kepada kita nih. Sama nang binatang nang haram tuh, nah takana kita di tengah hutan kelaparan, ada sawah melingkar, nah sawah pada makan hal sawah atau kada bapaknya kelaparan. Cuma nang jadi masalah ni seikungan talah nih, itu nang jadi masalah orang sekadar nang supaya kada mati itu ya. Jadi tiap-tiap nang diwajibkan oleh Allah tu kada apa-apa apabila mudarat. Puasa ni kan kayak itu ya, apabila mudarat ya Tuhan silahkan tinggalkan. Kayak musafir boleh berbuka, atau penyakit yang memberi mudarat silahkan berbuka. Kayak mah kronis, maka kebanyakan kita ini bukan mah kronis, mahir
mahir kada menggawi henteu bang kadanya mah kronis bang. Ya kalah kayak hamil menyusui boleh dia buka, cuman yang jadi masalah nih tahun ini hamil, tahun kena hamil bulan itu bang jadi masalahnya. Oh tiap tahun hamil rupanya subur benar. Ada lagi orangnya nang betimbai selawar sidin jadi timbai jadi saking anunya toh. Ya Allah ya Rabb. Nah itu kewajibannya. Kemudian lagi setengah daripadanya kewajiban bapitrah itu mendapat akhir suku hari daripada bulan Ramadan dan awal suku hari daripada bulan Syawal. Nah ini apa ngarannya nih, masuk malam hari raya hidup atau malam hari raya mati. Nah ini wajib bapitrah orang nih. Atau malam hari raya inya lahir si anak nih tuh wajib bapitrah. Atau nya kawin malam hari raya, nah wajib juga memintrahi si janda tuh. Misalnya kawin malam hari raya, anaknya 5, si janda tuh wajib nih mamanya dipitrahi plus lawan anak-anaknya. Jadi menyenah anak kada tapi hendak bertambah jujurannya kena aja imbah raya aja. Napaan jujurnya sudah banyak memitrahi belang ya kelak. Wajib setengah daripadanya mendapat akhir suku hari daripada Ramadan dan awal suku hari daripada bulan Syawal. Nah tetap kalau satu Ramadan mati nah kada wajibnya, boleh aja bapitrah boleh, cuma kada wajibnya orang tak kada mendapati malam hari raya. Kemudian lagi setengah daripadanya syarat wajib fitrah itu bahwa adalah yang mengeluarkan fitrah itu Islam, maka tiada wajib kafir. Ini jelas sudah. Kemudian merdeka bukan hamba sahaya. Nah ini kada ada lagi ya kalau cuma ada juga nama kiasakan orang nang di dalam penjara itu kada wajib. Kenapa? Karenanya kada merdeka. Kada merdeka. Ada nama kiasakan sebagai hambanya. Kan kada kau carinya nampak di dalam situ. Kemudian adalah fitrah itu dikeluarkan itu lebih daripada membayar hutang. Ada hutang hak, tapi hutang nang keperluan kebutuhan hari-hari. Di paman sayur ada hutang, di paman iwak ada hutang, di warung ada hutang. Nah ini kada boleh, kalau wajib fitrahnya. Kalau punyakan hutang bayar hutang jadi dulu. Mantar baras ditagurnya paman iwak. Oh kemana aja paman iwak mantar baras toh? Jaka bayarakan ke aku hutang baras toh. Ada bapitrah kawajak. Nah ini makanya kada wajib bapitrah orang nang tahu hutang itu. Nah kayak itu dulu kisahnya nang jadi wajib toh. Karena ujar Nabi tiap-tiap ibadah yang kada didasari dengan ilmu mardudatun la tuqbal. Apa aja tuh? Puasanya kah? Sembahyangnya kah? Apabila kada didasarinya tuh menggawinya dengan ilmu, walaupun menggawinya bujur kayak puasa nih nah ekstrim benar menggawinya sampai di apa namanya di guloni begegantungan celemek napa beliuran saking anunya tuh ekstrimnya puasa. Titikan diur puasa. Nah, kada sahnya nih tak. Kenapa? Karenanya kada tahu. Napa nang membatalkan puasa tuh? Napa rukun puasa misalnya kada tahu, kada sah puasanya. Sembahyang kayak itu juga. Apabila kada tahu rukunnya, kada tahu nang membatalkan sembahyang, kada sah sembahyangnya. Sampai 70 umurnya 80 kada tahu nih itu, kada sah sembahyangnya. Kenapa? Karenanya menggawinya bahatau tanpa didasari lawan ilmu. Bapitrah kayak itu juga. Apabila kada berilmu, nah kayak ini nah kada tahu nah ilmunya, kada sah fitrahnya walaupun bujur. Makanya wajib kita itu menuntut ilmu, wajib. Makanya jan Nabi utlubul ilma walau bisin, tuntutlah ilmu itu walau ke negeri Cina. Kemudian syarat wajib puasa atau syarat wajib menunaikan zakat fitrah lah. Yang pertama niat. Niat ini wajib di dalam hati.
Kalau dilapasakan tu sunat. Kalau nang nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi fardhan lillahi ta'ala, ujarnya kayak itu jadi serahkannya nah kada sah. Kenapa? Karenanya kada berniat lagi. Niat itu wajibnya di dalam hati. Makanya tiap-tiap tarawih kan dipimpin nawaitu somab gabin an adai jadi imamnya. Kenapa jadi somab gabin? Orang nawaitu yang wujudnya kan nawaitu sawma ghadin an adai fardhi sahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala dalam hati. Nah itu tuh nak wajibnya. Kalau nawaitu itu sunat saja. Sembahyang apabila nak usalinya tu sunat saja. Biar kada bau salain kada apa-apaan. Nang penting tu nang pada waktu takbir tu Allah. Nah situ anaknya niat. Karena ujar Imam Syafi'i kasdu say'in muqtarinan bi fi'lihi, mengkasat sesuatu itu di dalam hati. Nah artinya ngaran baniat itu dalam hati. Nah, mengenai niat ini ujar Nabi innamal a'malu biniat, sesungguhnya amal itu tergantung lawan niatnya. Nah pegarang niatnya. Hadis ini luas penjelasannya tentang niatnya. Makanya kita nih napa haja tergantung niat nih bang. Apa gerang niatnya? Makanya julun ada seseorang tuh kita kadang mampu beribadah 24 jam non-stop di atas pesahapan. Tapi dengan niat seseorang itu bisa 24 jam non-stopnya itu beribadah aja. Kayak apa bang caranya? Kan kita ada mampu beribadah 24 jam non-stop, tapi dengan niat ini mampu 24 jam non-stop orang itu terus beribadah kepada Allah. Makanya nang membedakan antara adat lawan ibadah itu adalah niat. Kalau guring tuh adat, tapi kalau guring itu dibuati niat jadi ibadatnya. Contoh guring tuh jadi ibadat. Harta marabahkan awak, ya Allah sahajaku ya Allah hendak guring supaya ya Allah ulun ni mudah beribadah lawan pian. Guring karohnya ini menjadi ibadah di sisi Allah. Kalau kita ni kan guring-guring ai. Kada jadi ibadat itu jadi adat ya. Nya keluar rumah sahajaku ya Allah ke rumah, keluar rumah ulun hendak mencari rezeki nang halal buat anak bini ulun, keluarnya itu sampai bulik pulang pada nang rumah itu jadi ibadatnya. Kalau kita ni keluar ya kalau keluar rumah keluar cuma kada diandaki niat. Nah itulah bedanya kita ini dengan orang-orang saleh. Orang-orang saleh itu tiap pekerjaannya itu diandakinya niat nang saleh. Kita ni kan pas beribadat je hanya berniat, kayak nak ke masjid hanya berniat. Bahkan orang nang apa namanya nang berniat nang kaya ini nang soleh ini lebih utama daripada di dalam masjid. Kadang-kadang di dalam masjid kada berniatnya i'tikaf, kada berniat, sedangkan orang di rumahnya berniat. Napanya di rumah berniat bagana, ya Allah sahajaku di dalam rumah hendak bernaung, kemudian hendak bersembunyi daripada melihat aib saudara ulun yang beriman, ujarnya sunat atasku karena Allah Ta'ala. Ini di dalam rumahnya beribadatnya, walaupun nya barabah aja duduk-duduk aja. Makanya julun kadang-kadang orang nang apa namanya di pelataran duduk jadi ibadat, cumanya ada juga nang jadi dosa duduk di muka pelataran. Kalau orang duduk di pelataran jadi pahala. Kenapa? Karena niatnya bagus. Lewat paman pentol misalnya nyantoh metihi di pelataran tuh jarnya ya Allah dahan paman pentol tuh payu ini pun pahala nih duduk di pelataran. Makanya ada seseorang wali nah akibat duduk di pelataran jadi wali. Kenapa? Karena ketujuh mendoakan orang.
Lewat paman sayur dan payu sidin tuh mencari akan anak bininya berpahala. Seorang apa ini jak kulilik sini je tahu jak ada damangnya gak putar-putar di sini nah jadi dosa toh. Karena kada tahu ilmunya. Lewat janda dan lakas belaki bapak berpahala tuh. Ya Allah ya Rabb. Kayak itu orang soleh itu. Karena apa? Innallaha yanzuru ila suwarikum. Allah kada pandang batang tubuh. Wala yanzuru ila ajsamikum. Allah pun kada pandang muhan ini kada. Puas kada. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nang dipandang Tuhan tuh hati. Hati ini kayak apa gerang? Makanya nang selamat kena di akhirat itu napa? Qalbun salim. Hati nang kada pernah benci lawan orang tuh kada ada nya. Lawan nang Allah Tuhan ni senantiasa sangka baiknya. Apakah nang ditakdirkan Tuhan ni baik terusnya? Kenapa? Karena terbitnya daripada nang maha baik. Kalau kita ni kan hujan ja umah ja hujan pulang. Baju nang semalam Jakarta tapi menang karingan hujan pulang pemamai hujan kita nih kada dena mau lalu sangka baik lawan apa nang ditakdirkan Tuhan. Sakana panas pemamai juga panas panasnya aja maka kipas di rumah ni je berdebu benar ada tapi nang ada nang membersihinya ya nang kayak bule di rumah tu kayak bule bececawatan ya baju kada ya Allah ya Rabb nenek kita selalu komplain dengan apa yang ditakdirkan Tuhan. Nah inilah nang kada mau kalbun salim, hati ini selamat. Maka itu nang selamat. Nah jadi kayak itu nang artinya kita nih semakin batuha nah kayak itu nah kayak apa perasaan hati kita ini semakin dekat dengan Allah dan senantiasa nang sebagaimana nang disebutkan wali-walinya itu napa nang lahumul busra fil hayatid dunya. Nah kita menuruti ini nang hati mereka itu senantiasa gembira hidup di dunia ini kada ada komplainnya dengan apapun nang ditakdirkan oleh Allah. Karena berataan itu ada hikmahnya. Jadi berusaha kita semakin tuha semakin apa namanya ujar kita tuh jangan mahwal gawian Allah Ta'ala, jangan. Karena semua gawian Allah Ta'ala tuh berataan bagus sebenarnya, kadang-kadang kada bagus. Kita nih sama lawan Nabi Allah Musa lawan Nabi Haidir dah. Nabi Musa lawan Haidir itu kan Nabi Musa tuh komplain terusnya kakanakan dicekeknya Nabi Haidir pemamai Nabi Musa. Kenapa ujar Nabi Musa nih nek? Artinya kenapa jadi kakanakan dicekek? Maka pian Nabi, maka pian orang saleh kenapa jadi mencekek kakanakan? Pemamai Nabi Musa. Ya kita nih kayak itu doang bang hidup nek senantiasa kada mau apa namanya husnudzon dengan apa nang ditakdirkan oleh Allah. Kayak garing tuh kan. Garing tuh sebenarnya Allah menggaringakan tuh karena ujar Nabi napa tidak ada satu musibah nang diberikan oleh Allah, tiga nang diberikan oleh Allah. Nang pertama dosanya dihapus oleh Allah, nang kedua pangkatnya dinaikkan oleh Allah menya sabar, nang ketiga Allah kada maajabnya 2 kali cukup di dunia, di akhirat kada lagi asal sabar. Tetap baik itu apa namanya kapal dihancur Nabi Haidir memamai pulang Nabi Musa kenapa pian hancur kapal orang nang bagus ikam je Nabi Haidir kada tahu baik itu rumah nang kada apa namanya kada tuntung dibaiki sidin oleh Nabi Haidir maka hari panas diupah kada disuruh kada digawinya oleh Nabi Haidir. Nah Nabi Musa pun komplain inilah. Nah padahal di balik gawian Nabi Haidir itu ada hikmatnya kayak kakanakan. Nah jadi Nabi Haidir cukup dah kita berpisah karena ikam lawan aku ni beda ilmunya, ikam nang zahir aku nang ilmu batin diberi Tuhan.
Nah jadi jajan Nabi Musa sebelum berpisah kisahkan apa garang jadi kecekek tuh kakanakan tuh. Nah jadi ujar Nabi Khidir kakanakan tuh jadi kumatii karenanya ganalnya sangat berani dengan orang tuanya, bahkan puitannya mati akibat kakanakan tuh. Lebih baik ku mati wayah ini ujar Nabi Khidirnya masuk surga daripada tuhaknya masuk neraka. Nah, tetap. Jadi Nabi Musa oh kayak itu kah. Ini bang kapal jadi pian hancur napa? Di hujung sana wahai Nabi Musa ada tentara Romawi. Nang menjaga kapal nang bagus-bagus, apabila nang bagus hartanya dikurasnya, orang-orangnya dibunuhnya, apabila babinian nang bungasnya diperkosanya. Nah aku kada hendak itu terjadi ujar Nabi Khidir. Jadi apabila lewat kapal itu rusak, dilihatkannya aja kenapa ini kapal orang miskin karena tapi harta juga biar aja lewat. Nah hancur sudah di mukanya tuh kada dibaikinya. No tetap. Sedangkan Nabi Musa kada sampai ke situ pikirannya. Nah ini pang jadi rumah nih pang kenapa pian hancur pian baik. Nah, ini ujar Nabi Khidir rumah anak yatim. Nah rumah anak yatim ini di tengah ini ujar Nabi Khidir ada harta di anu sidin, di tabuk sidin ada sekotak emas kayak ini. Nah ini anak yatim kada ku bangunakan nih di anu orang diambil orang. Nah jadi Nabi Khidir menjaga akan oh kayak itu kau ya Nabi Musa. Nah itulah kita nih kadang mengerti dengan apa yang ditakdirkan Tuhan, jadi senantiasa komplain dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah. Covid nih kah? Ini ada hikmahnya Tuhan manukan. Kadang nang sembarang Allah turunakan Covid nih. Nang nyata benar kan kita katuju bersih jadinya. Nah, bersalaman lawan nang lain muhrim kada wani kita. Jangan lain muhrim artinya sesama lalakian. Wah ini banyak alhamdulillah sudah kada lagi lah, mudah-mudahan hilang sama sekali. Kalau nang artis tuh nya laki ulan orang ka bini orang kanya cipika-cipikinya uban artis tuh. Beciumannya. Tapi itu kan nanya Covid ininya nah ada waninya. Bubuhan nang anu situ kan nang selebritis bubuhan India Bollywood kah Hollywood kah nya betul anu benernya bersalaman apa galani pas sudah datang Covid nih nah lalu merenggangnya berataan. Nah itulah hikmahnya Allah datangkan satu musibah itu pasti ada nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai hambanya ini husnudzon karena nang selamat itu kena adalah qalbun salim, nang hati nang senantiasa kadada lagi komplain dengan apa nang ditakdirkan oleh Allah. Mudahan kita dapat hidayah taufiknya Allah kayak itu. Nah jadi niat dalam hati. Niat ini bagusnya andaki 10 buting. Nah hanya mendengar aja 10 niat baritrah 1 barasnya ada di muka. Nah, sahaja ku mengeluarkan zakat fitrah, diriku dan tanggunganku fardu atasku karena Allah Ta'ala 1. Karena ujar Imam Ghazali amalul sogir amal nang kecil tu'azzimun niyah akan besar dengan adanya niat nang banyak. Nah jadi banyak ibadah niat. 2. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku untuk mensucikan badanku dan badan seluruh tanggunganku fardu atasku karena Allah Ta'ala. Ini mensucikan badan. Karena kita ini makan kan kebanyakan sudah diparut nih baras nyakla nasi toh. Berapa karung ibarat untuk setahunan masuk. Jadi harus dikeluarkan zakat fitrahnya untuk membersihkan badan. Nah, membersihkan jiwa. 2. Yang ketiga, sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku. Ini adalah rasa syukur atas nikmat yang diberikan kepadaku, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Ini rasa syukur makanya dijulung. 4. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah atau zakat mal kah diriku dan tanggunganku untuk menolong saudaraku yang muslim, fardu atasku karena Allah Ta'ala.
Jadi hendak menolong, makanya dijulung baras nih. Nah, 5. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku. Ini adalah bukti ketaatanku kepada Allah dan Rasulnya, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Ini bukti ulun taat. Makanya ulun julung baras, ulun julung zakat mal ini. Nah, 5. 6. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku untuk membayar hutang saudaraku yang miskin, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Artinya hendak membayar hutangnya. 7. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku untuk menyenangkan hati orang yang beriman, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah itu tuh niatnya, hendak menyenangkan hati orang yang beriman. Karena ujar Nabi apa? Idkhalas surur fi qalbil mu'min khairum min ibadati sitina sana. Bermula niat ingin menggembirakan hati orang yang beriman itu lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Nah itu ujar Nabi. Nah, jadi bayangkan baras ning itu hajana dinilai Tuhan lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Kenapa? Karena niatnya itu tadi. Nah, karena ujar Nabi, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal itu tergantung lawan niatnya. 8. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku, ulun berniat untuk menghilangkan kesusahan orang yang beriman, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah, 8. 9. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku agar ulun terhindar ya Allah daripada api neraka. 9 niatnya. 10. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku agar kami seluruhnya ya Allah Engkau masukkan ke dalam surga, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah, kawalah membuatin kayak itu. Nah niat kena berfitrah, tapi jangan di hadapan amil. Lucut amil menghadangi. Di rumah aja nih tuh, di rumah aja. Kada ingat lagi gue aja apa-apa aja pian tadi jana. Mendangarinya juga bang sambil bapajam. Lau kada ingat tay. Nah sebuting ulun ajari niat nah. Sebuting ini sama aja juga. Ini termasuk aja juga. Nah, ini ngarannya niat Abu Nawas. Abu Nawas nang pun niat nih. Nah, dan ini lebih hebat daripada na ulun sambat ini, karena ini adalah ampun niatnya para wali, orang wali. Jadi Abu Nawas tuh kata repotnya nak kayak orang tuh, nah kayak ini kan tapajam tabencalak mengatakan Abu Nawas tuh sebuting jenya. Nah, ini niat patikaman dah lah nang dijulung nih. Toronya lawan baras lakatan nih anunya. Nah sebuting aja niatnya. Nah, barasnya ada di muka, berniatnya kayak ini dalam hati juga nih kena. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku, ulun berniat sebagaimana niatnya para nabi dan rasul berniat, niatnya para sahabat-sahabat Nabi, tabi'in, orang-orang saleh, wali-wali. Nah kayak mereka ya Allah berniat untuk mengeluarkan zakat fitrah, ulun umpat nak kaya sidin juga fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah ya dah tak bah ini ganal bian anunya ilmunya. Nah, sabuting tuh aja nah jadi sudah. Ingatlah entah. Nah kada ingat juga sama. Ulun ulang. Ya Allah. Sahajaku ya Allah mengeluarkan zakat fitrah diriku dan tanggunganku, ulun berniat ya Allah sebagaimana niatnya para nabi dan rasul berniat, para sahabat-sahabat Nabi berniat, tabi'in, wali-wali, orang-orang soleh. Nah kayak apa mereka ya Allah berniat mengeluarkan zakat fitrah, ulun umpat sidin jua fardu atasku karena Allah Ta'ala. Iya sudah. Nah, ngatai kala dahan ingat ya kalau lah.
wajib menyegerakan akan memberi zakat itu pada ketika sampai waktu wajibnya, apabila pada waktu malam hari raya. Nah, serta hadir hartanya hadir, barasnya hadir. Bah kalau bajakat duit bolehlah, boleh, tapi baakat, baakat lawan amilnya, baakat. Barasnya amil baisi barasnya. Ujar amil, aku jual lah nih baras ini segantang fitrahnya 50.000 lawan ikam. Ya, ujarnya, nah aku tukar baras ini segantang fitrah, harganya 50.000. Itu niatakannya lagi. Nah, bawa ke pinggir situ berniat dahulu. Sebabnya ada nang lainnya yang lelaki, nah antri ke pinggir dulu, angkut barasnya tuh, duitnya julung. Nah, niatakannya lagi nah kayak ujul ulun tadi teh. Nah, beto. Nah, ulun sudah baniat pak amilai, nah tolongnya bagiakan. Ya, aku terima, ujar sidin. Azakallahu bima abqaita wa barakta bima abqaita, ujar si amil. Mudah-mudahan ini harta berberkat nang tak tinggal pun mudah-mudahan diberi keberkahan oleh Allah. Nah, itu tak ujar si amil ya Allah. Nah, kemudian hendaklah yang dikeluarkan itu harta atau benda beras yang dimakan. Nah, itu tak paling kada nih, paling minim baras nang dijulung itu adalah nang dimakan. Nang paling hebat itu makannya apa karang dukuh nang dikeluarkan unus. Nah, mantap itu. Karena fungsinya hendak membersihkan jiwa, Bang. Nah, jadi dikeluarkan nang apa namanya nang tak bagus. Nah, kemudian hendaklah dilebihkan. Nah, dilebihkan itu maksudnya kan 3 liter semok. Nah, nang bagusnya itu 3 liter setengah. Mantap toh. Nah, atau 4 liter sama sekali. Nah, nang barasnya nang paling bagus, nang sudah betampi bersih. Nah, itu nang diserahkan. Ini kadang nang bedadak, nang hibak nang apa antah, itu nang dijulung, bingung amil, apa aja bubuhannya kita tampi keluar dahulu aja, nah mengalihkan amil ngarannya. Nah. Kemudian jangan dipindahkan zakat itu kepada kampung nang lain, karena banyak di kampung itu nang sangat berhajat. Nah, banyak di situ nang miskin ini mantar zakat fitrah ke hulu sungai, ke kandangan, ke amuntai mantar. Ya Allah, hendak coba fitrah ke sana aja salah jero mudik. Kenapa? Ada bule di situ banyak nang fakir miskinnya lain, misalnya elit-elit di sini. Nah, silahkan ya kan Bapak. Nah, menang selama nang artinya nang miskin banyak, jangan dipindahkan ke lain. Nah, kemudian hendaklah dibagikan zakat itu kepada segala yang ada di negeri itu atau di kampung itu, seperti firman Allah, innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Bahwasanya sedekah zakat fitrah itu tertentu bagi fuqara wal masakin. Nah, jadi kalau bisa fuqara wal masakin ini dibanyaki daripada nang asnaf nang lain. Kenapa? Karena fakir miskin ini lebih utama, lebih utama diberinya. Nah, seandainya nang lain-lain tuh 5 liter ning ini 10 liter diberi. Kayak itu toh. Sama kita beisi anak toh kan, ada nang TK, ada SD, SMP, SMA. Ini aja 10.000 aja berataan. Nah, sango ambil seperti seorang nih, ambil itu di meja aja 40.000, 10.000 seorang. Nah, nang SMA menganganya. Ini kada adil nih deh. Ya kalau makanya fakir miskin itu dibanyaki. Kenapa? Karenanya lebih mengutamakan, lebih utama. Jangan sama membagi berataan. Nang TK 10.000, nang SMP 10.000, nang TK anwainya gembira hore jinya 10.000, nang SMA 10.000, mana fotokopi jinya dikena. Nah, mana nang apa namanya nang ada nang dijilid napa-napa. Kada dapatnya apa namanya gesan sangu, gesan nang menjilid-jilid ya. Makanya kita harus lebih SMA tuh, itu nang adil maksudnya tuh. Nah, sama nak kayak ini tadi. Nah, cuma wajah ini sunat kita. Nah, sunat pulang andaki niat. Nah, ini pulang ilmu pulang.
Napa niatnya? Harus mengandaki niat. Sahaja aku bertaklid kepada Imam Musa ibnu Uzail al-Yamani. Nah, andaki itu yang mengharuskan mengeluarkan zakat 1 daripada 8 jenis fardu atasku karena Allah Ta'ala. Kenapa jadi diandaki ini? Karena wayah ini banyak nang tasabuh. Tasabuh di dalam ilmu fikih itu. Kalau Imam Syafi'i kalau pakir bujur-bujur pakir, orangnya bujur-bujur miskin, bujur-bujur nang tahutang gorim. Kalau wayah ini, nah kebanyakan tasabuh. Kayak apa nah maksud tasabuh tuh? Nah kayak ini nah. Contoh, Sidin tuh diitihi kayaknya jadi tukang beca aja Sidin. Membeca kesana kemari kan miskin. Sekali diselidiki nang Sidin ini tadi, nang tukang beca tadi, bininya 2. Nah, ini ngarannya tasabuh. Orang nambah bini 2 tuh orang nang mampu. Pegawai jak sekong jak ada warni 2. Coba 2 dapat pipi 10 benar iyo ini tasabuh ngarannya. Ada lagi Sidin tuh nah menjadi apa namanya pembantu di rumah kita, jadi tukang tapas, tukang apa namanya gosok. Sekali diselidiki nang Sidin tadi bisi bedakan 10, bisi bedakan 10-nya. Padahalnya ambil tapasan ke sana kemari. Nah ini ngarannya tasabuh. Makanya oleh Imam Syafi'i yang kayak itu sebenarnya kada boleh dibari. Nah untuk sekarang ujar apa namanya nang Imam Musa ibnu Uzail itu susah mencari nak kayak Imam Syafi'i. Makanya Sidin wane diharuskan taklid lawan Sidin itu. Nang Sidin ini nang membolehkan membari nang tasabuh itu. Nah, orangnya binanya menyewa tuh kan kada besi rumah, artinya sekali diitihi di rumah tuh nah 3 buting kendaraan keneng-keneng hanyar-hanyar kendaraan mengeriditnya. Nah berarti sugih aja orangnya juga. Atau janda janda kembang kah, janda apa kah, artinya kan ditinggal oleh lakinya tapi ternyata ini ada pensiunan nang laki. Nah ini tasabuh juga. Nang lakinya pegawai negeri misalnya kan, adanya pensiunan atau anak-anaknya nang menjaminnya tuh. Nah ini juga termasuk nang tasabuh itu tadi. Nah makanya kita bertaklid kepada itu tadi. Nah kemudian yang keempat mu'allab nang dibari itu. Nah pertama fakir, miskin. Nang ketiga amil dulu, amil. Nah, amil ini juga dapat juga, cuma nang jadi masalah ini nah bagi amil nih, ini mohon maaf man 20 amil di masjid situ. Amil nang bebaginya nang keluar sedikit aja lagi jadi amil akibat nang kebanyakan kita nih di dalam kita nih kan kadang mayu bebagian anda keluar kita aja sudah berbagi. Nah itu ngarannya amil julas. Napa nah apa ngarannya nang kai jadi amil. Anak Sidin jadi amil. Cucu Sidin, minantu Sidin amil berataan di masjid seberataan. Sedangkan ini kan dapat juga ini amil bang. Nah cuma nang bagusnya itu amil ini adalah berapa diberi bagian amil itu daripada sekadar upah mereka aja. Jangan artinya amil ini kan banyak juta saboh ya kalau artinya sugih aja amilnya nih. Jadi kita membantu aja untuk apa namanya membagikan kepada nang berhak menerimanya. Kemudian lagi mu'allafati qulubuhum, mu'allaf. Cuma mu'allaf ini kebanyakan kalau orang nak masuk Islam sugih-sugih, sugih-sugihnya. Adapun nak masuk ke agama orang, nah itu miskin. Miskin ditawarinya hakon lajar undabari sebelek beras kemudian supermi 3 dus hakunlah ke gereja hakunnya. Nah ini kebanyakan orang Islam miskinnya, akibat kemiskinannya itu lalu mendekati kekafiran. Nah makanya
Hubud dunia ini ada 3 tingkatan. Orang nangaran hubud dunia aja dikatakannya hubud dunia. Nang paling berat tuh hubud dunianya itu adalah menjual iman. Nah, ini paling tinggi hubud dunianya. Nah, akibat apa namanya suatu materi dunia, imannya hilang. Ini hubud dunia tingkat tinggi. Nah, artinya paling tinggi ini itu dah. Nang imannya tergadai akibat dunia. Nah, nang tingkat 2, nah, hubud dunia juga nih. Nah, orang itu wani melanggar hukum Allah nang diharamkannya akibat dunia. Kayak bisnisnya misalnya kan bercampur lawan nang haram. Nah, gawiannya apa namanya lawan nang haram, hakun hajanya demi marahi nang haram itu. Nah, itu hubud dunia tingkat 2. Nang ketiga hubud dunia tingkat 3 ini adalah meninggalkan nang disunahkan oleh baginda Rasul akibat dunia. Atau nang kedua tadi meninggalkan nang diwajibkan oleh Allah akibat dunia. Mohon maaf kada menyinggung kada. Kayak nuntut ilmu ini wajib hukumnya. Apabila kada menuntut ilmu berdosa ganar hukumnya. Kalau kada menuntut ilmu ini nah. Tapi ditinggalkannya akibat dunia. Ini pun tingkat hubud dunia nang kedua larinya ini. Nya meninggalkan nang diharam mengerja nang diharam atau meninggalkan nang diwajibkan oleh Allah. Nah, tingkat 3 hubud dunia ini meninggalkan nang sunnah. Nah, akibat dunia. Nah, contohnya nah kayak bawirid ditinggalkannya. Orang Allahumma antas salam wa minkas salamnya kada Allahumma antas salam wa minkas jalan. Artinya ditinggalkannya wirid ini akibat apa? Untuk mengejar dunia. Ini artinya hubud dunia tingkat 3. Nah, jadi hubud dunia tuh bertingkat-tingkat juga. Nah, ditinggalkannya nang disunahkan akibat lambat lagi kena aja gendol aja belum jual lagi kamat ya anda menutup warung nih jar masih banyak lagi kalau ada nang anu lagi nang apa namanya bahajat. Nah, ditinggalkannya nang sunah-sunah demi apa? Demi dunia. Nah, itu pun hubud dunia juga cuma tingkatannya nang paling rendah tuh meninggalkan nang disunahkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, wafir riqab nang kalimat hamba sahaya. Nah, hamba sahaya ini ya tadi nang membantu-bantu di rumah-rumah dia nang ambil batu tapas bagosok. Nah, itu tak wal gharimin orang nang tahutang. Nah, tahutang keperluan pribadi. Nah, maksudnya tuh keperluan hari-hari. Lain nang tahutang mobil, tahutang kendaraan tuh lain tuh. Nah, kemudian wafis sabilillah. Nah, orang nang berjalan di jalannya Allah. Nah, ini termasuk guru-guru agama, guru TK Al-Quran, dapatnya marbot masjid, penuntut ilmu. Nah, ini termasuk fisabilillah. Nah, bolehnya menerima ini. Kemudian yang ke-8 wabanis sabil, yaitu orang nang musafir nang bukan untuk maksiat kepada Allah. Nah, 8 inilah nang kita itu disuruh untuk menyerahkan zakat fitrah atau zakat mal kita. Nah, mengenai zakat mal, zakat anu harta ini apabila berisi di rumah itu hitungan emas 99 itu 96 gram. Kalau diduitakan 96 gram itu berapa duitnya? Wah, ini emas ya sekitar 8,5 kali 96 tuh. Nah, kira-kira sekitar 85 juta nya berisi di tangannya tuh diikuti satu Ramadan, kemudian satu Ramadan berikutnya 85 juta tuh ada berisi tarusnya di bank itu, maka wajibnya mengeluarkan 2,5% daripada harta malnya itu. Nah, wajib itu. Sejutanya kan salawi ribu aja Tuhan minta 975.000 kesan kita. Nah, jadi Tuhan tuh minta sedikit ya. Apa guru ay sedikit jar. Mun ulun jar berisi duit jar 2M ya berapa nih itu. Nah, itu yang banyak benar Bang. Jujur banyak nih tuh. Cuma kayak Pak banyak kita juga masih. Daripada nang dikeluarkan tuh. Seandainya kada dikeluarkan juga pasti keluar tuh. Pasti keluar. Allah akan berikan inya
satu musibah nama akibatkan hartanya itu keluar. Contoh, orang tuh sugih banget, pian mungkin mendengar apa namanya kisahnya di pulau Sugara Kasuwangi, nang sidin tuh mengadakan hajatan, kemudian keracunan orang, ya kalau ada tuh orangnya tuh sugih banget, sugih karena kada bejakat itu tadi diadakan oleh Allah, sebab orang keracunan sakampungan, sidin mendanainya. Nah ini keluar hartanya itu. Nah inilah, nah Allah adakan sebab sehingga harta nang kada bejakat itu akan keluar. Mendengar ulun karena anak ulun diam di situ, kawin orang situ, sidin habis hampir 200 juta. Akibat tuh nang keracunan tadi sidin mengobati. Tetap nang banget lagi Allah mengambil napa, nang dikirimnya napa APIP menjadi ABH ubu, itu banget lagi itu nah Allah kirimkan. Lebih baik dengan sukacita kita keluarkan harta kita itu. Nah Allah mengambilnya kada banyak juga, malah berberkat lagi harta kita tuh. Berbanyak lagi pada itu apabila kita dengan senang hati menjunjung perintah Allah. Nah, adab yang batin di dalam mengeluarkan zakat mal atau zakat fitrah itu. Karena ulun ini season terakhir, jadi talawas sedikit ke Bapak Joya kalau bayi ini bayi sembahyangan israk berjemaah lah. Nah iya, supaya kada ragu-ragu lagi israknya nih, nah ya kalau artinya bujur-bujur israk sama kali. Adab yang batin itu satu, mentauhidkan akan Allah, bahwa ia lebih kasih dengan Allah daripada harta ini, karena hati segala makhluk itu sangat kasih kepada harta. Memang kayak itulah sifat kita ini, senang lawan harta nih, makanya dikeluarkan zakat fitrah, zakat malnya keluarkan, karena kita mencintai akan Allah. Yang kedua, melebihkan hartanya nang dizakati. Nah, lebihi yang 3 liter semok tadi jadi 3 liter setengah, atau 4 liter sama sekali, atau berzakat tadi, nah misalnya nang keluar zakatnya yang itu misalnya 500 juta, tambahi 550 juta misalnya, nah ditambahi, demi taat kita kepada Allah. Karena ujar Allah, lan tanalal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, tidak akan mencapai kebaktian nang tinggi sehingga engkau itu, ujar Allah, menambahkan nang kita cintai. Kalau nang memberi akan nang sudah kada dicintai lagi itu nilainya halus, nah kayak memberi tapih, balangnya aja hilang sudah dijulung, nyawa aja jaga malam, jaga san nyawa aja jaga malam, diitih jaga malam diurak, ya Allah tapihnya hilang warnanya. Ini ngarannya kada nang dicintai ngarannya, ya kalau bukan tuh, nah ibu-ibu memberi orang nang miskin hibak tahimanan satuyuk di kepala tahimanan dan nang hirang-hirang nang halus nih itu diberiakan, wajar diberiakan sudah, kada pakai lagi. Tuh makanan tuh nang sudah nang pindah hendak benye, hendak nang pindah basi dijulung, itu kada ada apa-apanya itu tuh. Berenang tapih tuh nang hanyar, itu bagus, masakan tuh nang hanya masak dijulung, itu mantap. Kemudian mengeluarkan akan zakat itu syukur bagi nikmat pada harta. Nah kita syukur, nang dilahirkan ke dunia ini kada berisi apa-apa, wah ini berisi apa-apa, banyak diberi Tuhan. Nah keluarkan 2,5% daripada harta yang kita miliki, karena Allah sudah berjanji, wala in sakartum la azidannakum, tiap-tiap jikalau engkau itu syukur, niscaya ku tambah-tambah, ujar Allah. Nah salah satu orang yang bersyukur itu adalah mengeluarkan nang dipardukan oleh Allah. Kemudian yang afdal mengeluarkan zakat itu dengan sir, yakni dengan tersembunyi. Nah ini paling bagus berzakat mal kah, zakat harta tuh nang bagus itu tersembunyi, orang kada tahu. Nah tapi kalau jadi fitnah,
Kalau jadi fitnah itu lebih baik dengan zahar kelihatan orang, supaya orang kada menyangka lagi bejakat juga kesidin ya. Nah, jadi bagusnya itu dengan zahar kalau uang. Tapi kalau orang nang kayak kita ini biasa-biasa aja dengan sir bagus. Nah kayak guru Zainal Ilmi dalam pagar itu sidin katuju dengan sir. Nang sidin ada gambarnya berdoa kayak ini nah itu tok katuju sir sidin tok. Jam 2 malam sidin turun. Nah turun sidin. Apa sidin mendatangi rumah-rumah orang fakir miskin di andak sidin, di bawah apa nama lawangnya itu amplok. Nah dibagi sidin barian orang dibagi sidin pulang. Nah jaga malam nang taguringnya sudah kasana kamari bakaliling taguringnya kan jam 3 jam 4 tuh misalnya taguring diandakinya ditapih. Nah diandaki sidin. Nah kayak Nabi isukan orang fakir miskin membuka lawang, alhamdulillah siapa nama antari amplok dibuka, nah banyak duitnya, alhamdulillah ujar. Nah tetap nang apa namanya nang jaga malam tadi membujurkan tabih, ting dia gugur amplok, alhamdulillah siapa nama antari guru Zainal Ilmi, nah bagi-bagi sidin. Nah itu tuh. Nah 3 bulan ada sidin turun ke tanah. Sudah sidin meninggal napa nang fakir miskin tadi sadang menjinguki bau perumahan. Nah kalau pang gugur amploknya ke bau perumahan kada ada lagi rongkang dibuka kalau larut kada ada juga amploknya. Nah sadang ada amplok binanya jar anu tuh pang jar caburi sampai sainin caburi sekali dibuka amploknya kosong lain jar. Nah guru Zainal Ilmi je meninggal sudah nang anu tadi nang jaga malam tadi nah membujuri tapi kuncang-kuncang beluncat-luncat kada digugur juga guru Zainal Ilminya sudah wafat. Nah itulah orang-orang bahari itu katuju dengan sir, dengan tersembunyi. Nah kemudian nang utama nang dibari, nah pulang nang utama nang pertama ulama yang takut dengan Allah. Nah ini lebih utama tinggi. Nah apalagi sini itu dalam keadaan fakir. Nah artinya biasa aja sidin kehidupannya, tapi ulama sidin itu lebih utama, nomor 1 urutannya. Nang kedua orang nama nuntut ilmu. Nah siapa-siapa nang pesantren, sekolah pesantrennya, nah itu dapat juga. Nang ketiga orang nang terlilit hutang atau hutang. Lawan paman sayur, lawan paman iwak hutang sidin, lawan di warung nih A, warung B hutang. Nah ini pun ya juga. Nang keempat banyak anaknya, janda nang banyak anaknya tuh. Nah ini dapat juga. Nang tinggal laki itu kan acap anak umur 3 tahun, 4, 5, 7, nang di dalam harot belum keluar. Artinya banyaknya racap, sedangkan nang laki sudah meninggal dunia. Ya Allah lah. Nah kemudian nang kelima saudara. Nah adik kakak. Nah makanya bab fitrah ini kada boleh atau bejakat fitrah ini kada boleh ke atas ke bawah, ke samping kanan ke samping kiri boleh, ke atas ke bawah nang kada boleh dibari. Misalnya kuitan miskin kada boleh ke atas nih, atau ke atas nih nini miskin ulun ja cucuk nih ulun bab fitrah lawan pian kada boleh, karena ini ke atas. Nah, ini perlu ditanggung, perlu diongkosi di atas nih. Ke bawah kada boleh juga, lawan anak, lawan cucu kada boleh berfitrah nek. Kai kita berhurupan ka kai biar miskin juga kai ulun miskin juga imbah ulun berfitrah lumpian julung lawan ulun kada boleh. Kada boleh. Nak bawa ke atas kada boleh, nak ke samping boleh. Ke samping boleh, ding sanak miskin boleh. Mamarina boleh, miskin mamarina boleh. Mamarina ini kan anu kakak abah atau kakak mama atau ading mama atau ading abah tuh mamarina, lain mamanya Sirina lain. Kalau mamanya Sirina tuh membari ada apa ya kalah. Nah tetap. Nah inilah apa namanya sedikit ilmu tentang bab fitrah. Sampai di sini ada kan yang pina hendak ditakunakan. Ulun tuh biasanya kalau pengajian tuh ketujuh ada nang bertakun tanda bahwasanya ceramah ulun tuh ada nang merespon. Kada bertakun tuh antara 2 jam kada paham kada. Ya itu tuh.
Ada kan anak ditakunakan. Nah kayak orang semalam betakun guru aja. Ulun ni guru aja kadang makan baras anu nih, nang baras nang pian makan tuh ulun kadang makan itu. Hah, jadi makan apa pian? Ulun makan baras merahnya. Nah ulang ni berarti diabetes. Nah kayak apa ulun ni papitrahnya? Berapa nilai baras merah itu? Tukarakan baras nang biasa. Kada berataan orang makan baras merah sini nih. Nah, makanya hurupakan nilainya tahu aja kita berapa selitarnya menyan 10.000 berarti 30.000 35.000 ya kalau kan 3 liter semokbangnya. Nah tetap adakah nang ditakut nggih silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ulun mengambil nang boleh, karena fakir miskin itu inyak ada baras saja, perlunya duit juga. Ya kalau nang baras saja, ujungannya kayaknya dijualnya murah lawan orang dihantak kurangnya. Nah, kenapanya kan perlu gula, perlu nang iwaknya lawan duit nih tuh, paksa berjual barasnya. Aku lagi menukari barasku, menikah makon murah menjuali lawan aku jangan lalu dihantak kurangnya, jadi bagus lawan duit. Jadi seandainya jamaah ada lawan duit baakat yaitu tadi ini duitnya 50. Nah aku jual nih baras segantang baras lawan ikam harganya 50.000. Nah ini alas sudah ambil duitnya. Kemudian yang itu tadi ambil barasnya niatkan ada apa-apa. Nah, itu tadi orang fakir miskin tuh kada perlu barasnya, perlu juga duit. Ya kalau nukar baju anaknya hendak kayaknya. Tapi abahnya runcam sudah tapi rupa kalung baras nggih silakan. Selama artinya inya belum kawin itu masih tanggungan kuitan, tapi nang abdolnya inya bisa aja mengeluarkan seorang, bisa aja ada bapak. Menang artinya kuitan kan sudah tuhok aja sudah mengganali seorang besi aja so penghasilan kuitan juga fitrah bilang liwar benar ya Allah. Ya. Ada lagi silahkan. Sudah ibu bang? Hah? Kada dak? Oh pintar ini. Ulun ini giliran pas terakhir ya lah jadi pak ini diangkat nih aturannya 2 kali semalam sekali itu ulun kada ingat jadwalnya itu apa namanya di lain tahakuni padahal apa namanya ada di lain ulun nih pol gue sebulan ini pol kada denang kosongnya ulun nih makanya apa namanya mencari nang kosong tuh ngalih benar sampai isok nada mesti ini kada hari raya ulun secara apa isok apa namanya tarawih pul juga sebulanan jadi nih anu malam suara nih tak pakai subuh tak pakai ya nang ada babihan sarut nih nah dahulu banget pada ini suara sarut sudah paham ya siap. Fitrah maksudnya ini bujur. Memang abdolnya baras abdolnya karena untuk membersihkan jiwa itu baras. Nah cuma pulang untuk saat ini nang sangat diperlukan oleh apa namanya orang miskin itu duit. Nah jadi pesabaan wae nang sarang selingnya kena baras kena duit yang nah boleh jarjeb anu apa namanya bajual beli di dalam masjid ya kalau lah. Nah kalau bisa diseram di situ aja karena ini kan gesan kita beribadah lawan Allah. Jadi nang bagusnya itu diserambinya situ aja nyaman menyapunya juga situ lawan seandainya kan tiba waktu sholat nyaman apa namanya kada ada nama harum ini kan baru di tetangga sini mudah lihat berataan ke pinggir pulang. Nah jadi nang bagusnya itu
ini khusus kesan beribadat. Nah, ke samping ada aja ke samping situ yang lah bapitrahnya kita. Nah, pernyembuhan amil nih. Ada lagi? Paham? Iya. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul seperti ini diampuni dosa kita, diampuni dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan kita senantiasa diberikan hidayah taufiknya Allah Subhanahu wa taala, disehatkan batang tubuh kita, dimurahkan rezeki kita, disolehkan anak zuriat kita, dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah semuanya dalam keadaan husnul khatimah dengan membawa iman yang sempurna, dimasukkan oleh Allah ke dalam surga bersama orang-orang yang kita cintai dan kita sayangi, khususnya bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ala tilka niyyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اخرجنا من ظلمة الوهم أكرمنا بنور الفهم افتح علينا أبواب العلم والزين بالأخلاق الحسنة والحلم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إسراء.